بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Вай дӀабаханчу хьехамехь 134-гӀа суннат дара хьехош. Иза суннатул хьижама. Стага шен дегӀа тӀера цӀий даккхийтарх лаьцна хьахийра-кх вай. И чекхдалаза, окху муаллифо цунах лаьцна хьахийдерг дерзош, тӀаккха кхечунна дехьадевр ду вай. Вай тӀаьххьара далийна хьадис дара, Ибн МасӀуда дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша оцу стигала вуьгучу буьйсанна, Исраъ, МиӀраж шен хуьлучу оцу буьйсанна, цунах лаьцна дуьйцуш, элира боху: ша цхьанне маликашийн тобанна тӀех ма ца валара, цара шега аьллий бен, хьайн умматега омра делахь, хьижамат ярций аьлла. ТӀаккха ма тамашийна болх бу боху муаллифо дуьйгӀу, хӀара жайна яздинчо, аннал малаика боху, оцу маликаша весет до, дуккха а деш весет до цара, тенца весет деш бу уьш? Цхьаболчу нахана моьтту и хӀума цхьа къаьстина долу хьелашкахь бен да ца дезаш хӀума ду моьтту царна и боху. ТӀаккха цхьаволу бусулба стага дуьйгӀу дукха шерашкахь вехаш и боху, и суннат цкъа шен дахарехь дан а ца деш. ТӀаккха цхьаболчарна моьтту бах, цуьлгал даьлларг ду боху хӀара, цхьаболчарна моьтту иза и хьалхалера дуьйгӀу ветхий вид лечения ю иза, дӀадаьлла хӀума ду иза, хӀинца лело оьшуш хӀума дац олий хета боху цхьаболчарна. ТӀаккха хӀинца соьгӀна ца дарехь цхьа а пайда бац, хӀинца медицина гӀуно генаяьлла вай заман чохь дуьйгӀу, тахана 21 век ду дуьйгӀу, и хьалхалера хӀумаш Ӏаддита деза олий хета боху бах цхьаболчарна иза. ТӀаккха иза маликаш дина долу весет и хиларца цунах вайн билгал долу. Вай хӀинца цунах, хьижаматах долуш долу Ӏилма вай хӀинца дуьйгӀу ограниченный хилар дуй, и гойту цо бах. ТӀаккха маликаш цуьнца дуьйгӀу, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн уммате омра деш хилла хьижаматций аларехь, билгалдерг ду иза, цунах дуккха пайда хилар, иза лело дезаш хилар. ТӀаккха, وأن ارتباط معظمنا боху بالسنة ما زال ضعيفا. А вай цуьнан иштта цхьа пренебрежительное отношение хилар хӀун ду аьлча, дукханеха хӀинца а суннатций шайн хӀотталар, оцу суннатах шайн тасабалар, и суннат дезар, леладар иза гӀийла долу дела, цундела ду и боху. ТӀаккха вай а дуьйгӀу, оцу хӀумане вай йолу взгляд шуй, вай цуьнга хьажар дуьйгӀу, и обновить дан деза вай боху, карладаккха деза вай и боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сутара вара боху чӀогӀа и сунната ша шена тӀехь кхочушдан. فاستأجر حجاما боху, ليحجمه. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена мах луш лаьцна и хьижамат еш волу стаг вара боху. Хьаджам олу цунах, и хьижамат еш волчунах хьаджам олу. Анас ибн Малика дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه قال, цо аьлла: احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьижамат йира боху. وكان لا يظلم أحدا أجره. Цхьанне дена ша бала безаш болу мах дӀа ца луш, зулам деш вацара и боху. Ай, цхьа хӀума дан ша цхьаъ лаьттачу хенахь, цуьнан йогӀуш йолу ял дӀалора цо. ТӀаккха فلنفعل هذه السنة العظيمة боху, и сийлахь хила долу, доккха хила долу и сунната деш хилийла вай боху. ونحن على قناعة كاملة, вай билггал дуьйгӀу тешна а долуш, بفضلها وجدواها. Эцу суннатийн дазаллиций, дазаллех вай тешна а долуш, цуьнах пайда хиларех тешна а долуш дойла вай иза боху. ТӀаккха и хьижамата Ӏарбаша юкъахь йовзуш шина кепара ю иза. Хьижама ратба, хьижама джаффа олу цара цунах. ТӀеда хьижамат, екъа хьижамат олий, вай матте даьккхича. ТӀеда хьижамат и муьлхарг ю, иза и чӀор дуьйгӀу цхьа банканаш хӀиттош хьал дойзу кху массарна. И банка а хӀоттийна, и цӀий дуьйгӀу дилхан кӀелара хьа а гулдалийтина, тӀаккха цуьнах урс тесна цӀий арадаккхар ду. Екъа йолу хьижамат хӀун ю, иза и банканаш хӀиттош еш йолу процедура юй, эцунах хьижама джаффа олу цара. ТӀаккха вай цӀахь йойуш хилларг хьалха совет Ӏедал долчу хенахь, масалан, суна а гина иза, тӀаккха лелош, практиковать еш яра иза, и екъа хьижамат вай цӀахь лелош яра, и банканаш хиттера лелош дара-кх вай цӀахь. Цо и дилхан кӀелахьа цхьайолу дегӀа тӀехь цхьайолу меттигаш ю боху. И шен чохь доьгӀна цӀий дуй, и лелар, меттахдалар гӀийла хуьлуш, тӀаккха адамо муьйлуш долу молханех, кхидолчу хӀуманах, цуьнан дегӀа чохь кхоллуш долу цхьацца дӀовш дерг, кхидерг иштта цхьа гуллалуш, хӀуттуш меттигаш хуьлу боху, цу чуьра тӀаккха и цӀий арадаьккхича дуй, оцу цӀий арадаккхаро доьгӀна и дегӀера и дӀовш дерг, кхидерг дӀа а доккхуш, цуьнан цӀий карладоккхуш, тӀаккха цуьнан пхенаш чохь долу хилийла иза, я лимфоузлаш хилийла, уьш а доьгӀна обновлять деш, цӀанъеш, цара керла бох бойуш, керла цӀий доккхуьйтуш, оцу дегӀехьа гӀуно дуккха а цо пайда бу боху беш, цуьнан пайданаш багарбеш-м доьгӀна не один десяток хуьлу цара, хуучарна, лоьрашна, ахӀлул ихтисас олу царах, иза белхаш беш болчарна ма-дарра дилла дегге дагардахур ду уьш. ТӀаккха бусалба стагана и пайхамар суннатех и хилар, оцо доьгӀна цуьнан син паргӀато йо, тӀаккха цуьнах пайда берг хилар, эс тӀехь хьалха цхьа а шеко яц, делахь а дегӀе урс тосуш, иштта беш и болх болу дера, иза тӀаккха хуучуьнга бойтуш хилча, иза дика хир ду. ТӀаккха хӀинца къаьстина Делан къинхетама церан къийла а яц вай, и белх, и болх доьгӀна бан хууш, тӀаккха лоьраллех довза дезаш долу хӀума цуьнца а хаа хууш беш нах бу. Цундела и суннат кхочушдан тахана Дала мукъалахь аьтто бу-кх вай массеран. Дала и дешарах дойла вай, оцунах вай дегӀана, синна пайда хуьлуьйтучарах дойла-кх вай. ТӀаккха кхидӀа догӀуш хӀинца вай цхьа суннат ду, иза 135-гӀа суннат ду иза. استعاذة من النفس والشيطان. Стага ша Деле ларвар дехар. Шен дегӀаххий, шайтӀанаххий. ТӀаккха ши хӀума ду боху адамега вон хӀума де олуш. Вон хӀума де аьлла омра деш хьоьга ши хӀума ду боху, иза النفس والشيطان. Хьан дегӀ ду, шайтӀа ду боху. ТӀаккха Дала Къуръан чохь сурат Юсуф чохь далийна: «إن النفس لأمارة بالسوء». Баккъалла дегӀ дукха омра деш ду хьуна боху. Аммара боху дукха омра деш хилар ду, بالسوء. Адамана зе деш долу хӀума. Хьан дегӀана зене доьрзуш долу хӀуманций омра ду хьуна цо, масалан, къинош дарций. Оцуьнца омра до цо хьоьга, «إلا ما رحم ربي», аьлла Дала. Делан къинхетам шех хьаьрчинарг воцург, шен са, дегӀ цӀена хиларна. ТӀаккха и шен цӀаналлица оцу стеган доьгӀна, цуьнан са дуй, оцо омра ца до цуьнга боху, вон долу хӀуманашций. ТӀаккха кхечу Къуръан аятехь Дала до кхуза: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», аьлла Дала سبحانه وتعالى. Шу тӀаьхьа дазане ма дазийла шайтӀан лараш юй оцара. «إنه لكم عدو مبين». Баккъалла и шайтӀа шуна билггал волуш волу мостагӀа ву шуна. «إنما يأمركم بالسوء والفحشاء». Оцу шайтӀано омра ду шуьга массо а вон дуй, вон аша дарций омра до цо, «والفحشاء», ирча мел долу хӀума дарций омра до цо шуьга, «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». АллахӀ Далла тӀе аша шайна ца хууш долу хӀума тӀекхоллийтарций омра до цо шуьга. Ай, Дала боху бохуш, Делан цӀераш йохуш доьгӀна, оцу Дала аьлла доцуш долу хӀума, хьайна оцу Делах хаа ца хууш долу хӀума хьоьга дуьйцуьйтуш, хьанал дерг хьарам дарца, хьарам дерг хьанал далца, и санна кхидерг а хьоьга дийцийтарций оцу шайтӀано омра до. Цундела цуьнан ларашех тӀаьхьавазарх ларло боху. Цуьнан ларашна тӀаьхьавазарх ларло аьлла вайга Дала سبحانه وتعالى, Дала лардойла вай цунах. Цундела Пайхамар صلى الله عليه وسلم вайна Ӏамийна боху, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна оцу шайтӀанах Деле вай лардар дехар. Абу Бакр Сиддикъас дийцина хьадис даладо-кх, оцу Абу Бакр Сиддикъас аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, علمني ما أقول إذا أصبحت وإذا أمسيت». ХӀай Делан элча, суна Ӏамадехьа, аса со Ӏуьйренга ваьлчий, со суьйренга ваьлчий, аса эр долуш долу хӀума Ӏамадехьа суна, элира цо боху. ТӀаккха, فقال, тӀаккха Пайхамар صلى الله عليه وسلم аьлла цуьнга: «يا أبا بكر, хӀай Абу Бакр, قل, ахьа ала: اللهم, я АллахӀ, فاطر السماوات والأرض, стигланаш, лаьттанаш кхоьллина волу Дела. عالم الغيب والشهادة. Къайлаха дерг а, адаман гуш дерг а, вайн гуш, вай тоьшалла дан йиш йолуш дерг хууш волу Дела. لا إله إلا أنت. Хьо воцург кхин Дела вац-кх. رب كل شيء ومليكه. Массо а хӀума кхоьллина Дела ву хьо, ومليكه. Хьайн луъург оцу айхьа кхоьллина долчу халкъ юкъахь дан йиш йолуш Дела ву хьо, Эла ву хьо. أعوذ بك من شر نفسي. Со ларло-кх хьоьца, я АллахӀ, сайн дегӀан вонах ларло со хьоьца, я АллахӀ. ومن شر الشيطان وشركه. ШайтӀан вонах ларло со хьоьца. وشركه. Цо Делаца накъосталлацар деш долчунах, وشركه аьлла деана, кхин деана ду и риваят. Шарак аьлла маьӀна деана цуьнан, даьккхина, шарак бохург ду. Иза Ӏадатехь наха деана, чӀара лоцуш, тӀаккха и санна йолу кхин йолу хӀума лоцуш лелош йолу сеташ юй, оцарах олу-кх иза деана. ТӀаккха цуьнан маьӀна муха хир ду: ومن شر الشيطان, шайтӀан вонах, وشركه аьлча, цо адам лаца хӀиттош йолу и сетканаш юй, эр ду-кх цуьнан, массо а кепара ю цуьнан уьш, и адам тилдан гӀерташ, галдоккхуш, къинош чу эгдарций, цо лелош болу белхаш бу уьш. وأن أقترف على نفسي سوءا. Иштта ларло со хьоьца, я АллахӀ, аса сайн дегӀана цхьа вон дарх. Вон болх. Муьлхха вон болх хилийла иза, бен дац иза. أو أجره إلى مسلم. Аса сайн дегӀана вон болх барх, я и вон болх аса барх кхин волчу бусулба стагана. Олий, оцу шен дегӀах, шайтӀан вонах ша Деле ларвар доьхуш, шена, кхин волчу бусулба стаганна ша вон болх барх ларвар доьхуш, Абу Бакр Сиддикъе и доӀа дӀаӀамийна цо. ТӀаккха кхечу риваятехь Тирмизичо ма-аллара, Пайхамара аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قلها», ахь и алалахь, «إذا أصبحت», хьо Ӏуьйренга ваьлчий, «وإذا أمسيت», хьо суьйренга ваьлчий, «وإذا أخذت مضجعك». Ахьа хьайн дӀавуьжуш йолу меттиг хьаэцчий, хьо дӀатевжинчу хенахь а, хьо буьйсанна дӀавижа вахча хьайн метта хьо ваьллачу хенахь, и доӀа олуш хила аьлла, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъе весет дина. Халкъаха пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа вайх уггар гӀоле верг и волушшехьа, тӀаккха къаьстина вай кхин чӀогӀа сов хьашт ду-кх хӀокху доӀане, и Ӏамадан, и доьшуш вай хила, Дала цу тӀехь кадаккхийла вай, тӀаккха вай беш болу кхайкхам биц ма белаш аьлла цо, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.